¿Por qué una tecla tan pequeña cuesta tanto? Porque todo lo pequeño requiere más precisión. Si me equivoco por 1 milímetro, tengo que rehacer todo. Moldeo, pinto, lijo, encapsulo, uso palillos, herramientas, etc. Y cada partecita lleva horas. No estás comprando plástico. Estás comprando tiempo, dedicación y arte. Todo eso comprimido en 1.5 centímetros. Así que, la próxima vez que veas una miniatura artesanal, piensa en todo lo que hay detrás. Una obra de arte que cabe en la yema de tu dedo.